Królewicz z oślimi uszami. Dawno, dawno temu żyli sobie król i królowa. Byli oni bardzo nieszczęśliwi, ponieważ nie mogli mieć dzieci. Pewnego dnia wybrali się w odwiedziny do trzech wróżek mieszkających głęboko w lesie. Pięknej wróżki, inteligentnej wróżki oraz mądrej wróżki. Po wysłuchaniu króla wróżki postanowiły spełnić jego życzenie posiadania syna. Piękna wróżka powiedziała... Życzę Twojemu synowi, żeby wyrósł na najpiękniejszego mężczyznę na świecie. Potem odezwała się inteligentna wróżka. Życzę mu, żeby był bardzo, bardzo inteligentny. Następnie nadeszła kolej mądrej wróżki, która ku zdziwieniu wszystkich obecnych powiedziała: Ach, książę, życzę Ci, żebyś miał ośle uszy. I trzy wróżki zniknęły. Jakiś czas później urodził się książę. Z upływem lat stawał się coraz piękniejszym i inteligentniejszym chłopcem. Jednak pewnego dnia król zauważył, że na głowie królewicza zaczyna wyrastać para małych oślich uszu. Zawstydzony rozkazał, żeby książę nosił specjalną czapkę przykrywającą jego uszy i nigdy jej nie ściągał. W ten sposób chłopiec miał się nigdy nie dowiedzieć o swoich oślich uszach. Dorastając, królewicz przyzwyczaił się do tego, że wszyscy chwalą jego urodę i inteligencję, ale słuchając tylu pochwał, szybko stał się próżny i zaczął krytykować wszystkich dookoła. W oczach księcia nikt nie był dość dobry. Ktoś miał za dużą głowę, ktoś za krótkie nogi, inni byli po prostu zbyt głupi. W każdym potrafił znaleźć jakąś wadę, tylko nie w sobie, idealnym królewiczu. Jednak księciu bardzo urosły już włosy i król postanowił wezwać fryzjera, żeby je obciął. Kiedy fryzjer ściągnął chłopcu czapkę, zarówno on, jak i królewicz bardzo się zdziwili na widok oślich uszu. Król szybko powiedział: Jeżeli komukolwiek o tym powiesz, wtrącę cię do lochu na resztę życia. Fryzjer obciął księciu włosy i nikomu nic nie powiedział, a królewicz został w pałacu i był bardzo smutny. Jednak po kilku dniach fryzjer nie mógł już znieść ciężaru powierzonej mu tajemnicy. Wyszedł więc z wioski, wykopał w ziemi dziurę i do niej wykrzyczał: Królewicz ma ośle uszy! Królewicz ma ośle uszy! Poczuwszy ulgę, fryzjer wrócił do domu. Niedługo później miejsce to porosły trzciny. Kiedy poruszał nimi wiatr, wszyscy słyszeli, jak szepczą: Królewicz ma ośle uszy! Królewicz ma ośle uszy! Ludzie zaczęli podejrzewać, że czapka, którą książę zawsze ma na głowie, kryje pod sobą ośle uszy, i szybko zaczęli z niego kpić. Pewnego dnia królewicz zdjął czapkę i przemówił do wszystkich mieszkańców wioski: Tak, to prawda, mam ośle uszy. Bardzo was przepraszam, że kiedyś wytykałem wam wasze wady, nie wiedząc, że sam mogę mieć jeszcze większe. W tej chwili pojawiła się mądra wróżka i powiedziała: Widzisz, mały królewiczu, gdyby nie ja, stałbyś się próżnym i samolubnym człowiekiem. Teraz ośle uszy już nie są ci potrzebne. Mówiąc to, machnęła różdżką i ośle uszy rozpłynęły się w powietrzu. Książę wyrósł na dobrego, współczującego innym człowieka. Za każdym razem, kiedy słyszał, że ktoś wyśmiewa się z innych, mówił do niego, uważaj, przyjacielu, bo nigdy nie wiesz, czy nie wyrosną ci ośle uszy. Koniec.